그리는 또 이거. 에이, 파전에 통화 될 거리노. 그래요. 파전 통화 들어. 파전 뚜껑 들어가. 너도 왜 어디다? 에이 통우라. 에이 아니 통에. 안돼 뚜리야 왜? 누군 계셔? 뚜껑에. 정절로세. 그 정절로. 터울이고. 터울에. 아이고. 에이 그저렇게. 어떤 카이도 게임에. 아이씨. 너무 발강대 파트강대. 에이 가서 터울에. 너무 올라오대. 그정도 강제봐. 에이 건강수올래 되는 수비가 알아. 능심을 보. 쏘. 에이 돌아가 거. 에이 ngayo 꼬나. 좋아이 mga cây đâu ngay cái nani nanga wari wami nay nungai. 그래도 우선 뭐. Guys, I got to know what ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯒ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯦ. ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ. ꯀꯩ ꯄꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯂꯦꯖꯇ ꯇꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ. ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ. ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯀꯥꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ. 이봐, ꯅꯪꯗꯧꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯑꯇꯥꯡꯕꯅꯤ. ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒ ꯑꯝꯇ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ. ꯍꯥꯏꯖꯜꯂꯨ ꯀꯩꯅꯣ. ꯅꯪ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏ ꯂꯧꯁꯜꯂ ꯊꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ. ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯗ. ꯇꯣꯝꯕ, ꯇꯣꯝꯕ, ꯅꯣꯏ ꯁꯥꯏꯟꯁꯀꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯛꯇꯣ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ. ꯊꯣꯏꯕ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯣ? ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ. ꯅꯪꯗꯤ? ꯍꯣꯏ. ꯂꯦꯝꯕꯤ! ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯇꯝꯃꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯍꯣꯏ, ꯁꯤꯗꯅ ꯐꯔꯗꯅ ꯇꯧꯕ. ꯌꯨꯝꯒꯁꯨ ꯅꯛꯅꯔꯕꯅꯤꯅ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯁꯥꯏꯟꯁ ꯂꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣꯏ, ꯂꯧꯋꯦ. ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯧꯋꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯤꯃꯤꯟꯅꯧꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯍꯣꯏ. ꯆꯠꯂꯁꯤ. 이붕어, 망그라디 zatpa farak tarani네. ꯍꯣꯏ ꯃꯥ. ꯅꯪ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯀꯥꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥꯞꯆꯟꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯃꯥ. ꯑꯩ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯥꯞꯆꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯅꯪ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯀꯥꯗꯣ ꯆꯦꯛꯁꯟꯅ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯒ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯇꯧ. ꯍꯣꯏ ꯃꯥ. ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ, ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ. ꯅꯄꯨꯅꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯊꯝꯃꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅꯤꯀꯣ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯁꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯈꯣꯡꯅ ꯈꯨꯠꯅ ꯁꯣꯛꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ. ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯀꯠꯂꯒ ꯄꯥꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯍꯣꯏ ꯃꯥ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯦ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯥꯏꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ. ꯍꯣꯏ ꯃꯥ. ꯐꯔꯦ. ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ. ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ. ꯏꯃꯥ. ꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯄꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯖꯔꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯅ
mayambu awabadai kenbaduni. ine afaba tabak tawbada chahina khaideda tawba ngambaduni marudi Punsi nungsangna mayamgi thabak tawba ngamba oiroko. hoine 야, Kayano! Ahenba. Nangore. Oidadi kaino. Lao kakalo. Chango. Chango. Chango sida phamulao. Phamamu ko ai chalo lake. Hoi. Phamamu. Se, cha thak se. Ado, kaigi khangalai no. Khangalini kaino. Ai wan tharamadi kamai tawne. Wandandanaba khangalini kaino. Masaksiga. Ado ai aina habdo kam kan yadoino. Jinglembe chayam hawe. Ado ai nangi pakhong ngai doini ko. Se. Ai muk chatlu ki. Siru yum haidu ita. mane moina hana leiram baiduni hojikti kanam leitre Song he. mi leitedi song tabni kaino lao changasilo Khangine. kaino Khangine noi mai machasidi. kaino mai makhongni selaidubo As. kaino ngawbu kaino ne As aidi ke la winning ori ngone. mihun ga yawine lao lao hey lao hey lao ni hey As. Da. Ipuna ke haram ke sona ta ba. ꯑꯩꯅ ꯆꯍꯤ 10ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯏꯄꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯄꯨꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯏꯄꯨ 이봉호 ꯈꯨꯅꯨꯡꯆꯥꯕꯤ ꯈꯨꯟꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯐꯠꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯈꯨꯟꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯉꯝꯒꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯄꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯅꯪ ꯀꯀꯥ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯛꯁ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒ ꯕꯣꯛꯁꯇꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯣ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯊꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ
보스 머는 아두다 미담 몸이 야롱가니 미담 마도 낭는 미 타도거든 이보 미담 하이지 까나기 미담 모이도이노 이보 그대로 계세 이보 세세 서로 상상 남도 혼비요 아두가 와도 막 풍판 하이비요 이보 이마 이보세 그놈 또 그램 더 장비로 이보 세 이보 이보세 그놈 또 그래 바바 kaidaurage paba sorodo sang na ungto holo paba 세 amta hayo ba box to gi manung da ka yaw ke ba bo kari gi mitam do mai thadu toino ba bo se amta habiu se mitam do kan hagi no ba ipo thôi bisa Papa! Ibu! Papa! Ibu! Adugi ne khone so to thiba lai se amte yong kanga da ta bran kai da ta gem tiyo khangre da kamai thi dino ati kai marak sidabo Tomba, suap hange. puthoro ita. Ibe manangje thamoi di pandaba jani. Haure mu mai je Nate nangbu kokya thokiba ke doge hamnida. Kanano karino khangdabu sunate. High school dagi college phau taminariba. Loi khangnaraba. Kari danoba nangna yaningdrise. yam taning de ko lembe nate nusiba sibo achapolo chaning ba matam da hekta sa ya braba Kayadane yungune. Misu inklakpa matam dadi irang tokpati nate dana. College second year karakpa matam da natro. Nongonda harise. yam taning de melembe yam nungai chagana nang he nusinawro To na ibema. Nanga wari sanabase. Kem kana de. Mabuk phai. Sen pai. Lairi hai. Amta wate na. My boy rakani khan bairaba. My boy rasu thabak atay tawba yaina. Magi matawduda nungai tabagi sum haibi bewani. harese aina nang kauri se wa ma haige na kauri ne Kay wano. hanta ki chera se aduda ekhoi noi da punna le sai ke tawa Kay gi idea. ai thanda ta le tawbuni Tanjaga poni. ai di khang de ko yaw do yaroi ko yaw dob da ka dog ge ngo Hoi base. Ay cha am lame. Cha am da chaw se. hoi Ibungo noigi thabak to tawbada yam section gadabani ko Hoi ma. Akoi pusi mai bani aduga akoi pabung na mai boram de kai gino ba. ho oining de ye lai gi je ye Ai di mai boram da chatro ba kanum tar ma si sa sal. mai ba su phai kaino migi punsi kanbani isana apamba thabak tawbada nama kari su thingo aduga ne oidaba tawba aran ba satpadi sungya yadi ko Hoi ma. Ai to ni ma. Tomba. Nang dia coba trip mam chatore na pasan kasala boire. Horen cha da su yana ba. natharo tumincha aduima aidi lai phataba thawaisa yam kiba aduna kaigumo khudong thirasu adugumba mayam de ngak thonaba keke no le di khara bibiyo bima ho sak to sa thu ibungo kari hapa khoge Yani ma. Ima su cha thok na ba to biro. aidi haibi dai jna mai be macha jna te di
ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯉꯛꯑꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯍꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯁ ꯑꯩꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯦꯛ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯟꯊꯁꯅꯔꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝꯗꯣ ꯃꯩ ꯊꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏꯒꯗꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ ꯅꯧꯈꯔꯤ ꯃꯦꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯏꯁ ꯍꯦꯔꯥ ꯌꯥꯝ ꯀꯦꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯆꯩ ꯅꯤꯅꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ ꯋꯥꯟꯊꯁꯅꯧ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯦꯅ ꯈꯟꯅꯕ 이씨, 아닌데. ꯊꯦꯡꯁꯨ ꯊꯦꯡꯖꯜꯂꯛꯑꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ. ꯁꯦ ꯃꯁꯤ 이부독 ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯐꯤꯅꯤꯀꯣ ꯃꯁꯤ ꯄꯥꯏꯁꯟꯈꯣ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯍꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ. ꯍꯩꯃꯥ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗꯤ. ꯍꯩ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯂꯥꯏꯒ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯈꯨꯔꯝꯃ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ. ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯃꯅꯝꯒ ꯅꯝꯕꯤꯒꯦ. 이마 ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯝꯕꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯝꯗꯅꯦꯒꯦ? 이마 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ. 징렘비! 징렘비! 로션드리버! 징렘비! 아스, 뽕탱어 간시다. 나 호지바 로션드리버. 호지 뿡 꺄 따라게 용. 뿡 따라 마카이다 짜치 하이다네. 이마도 윰다 레이따바. 아도기네 윰기 타바 인캉 떠바이네바. 사오라누세. 아이 로실라게 라오. 호호호. 아이기 피런가도 아무따 합이나우슬라. 짱슬라. 어떠? 뭐에게 군장문도 아도보 넌 다다비람. 군 마친데 장보수 이야기. 예? 그대로기. 그시도 어디? 저지러. 라오해. 아스 람마밍 막네 람다 막네. 아스 와래. 사암 너리 시우름시든 ꯉꯥꯛꯂꯩꯁꯤ. ꯍꯣꯏ. ꯈꯨꯅꯨꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯤ ꯌꯧꯔꯦ. ꯈꯝꯕꯥꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯔꯨꯗꯣꯏꯕ? ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ. ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤ ꯇꯥꯕꯅꯤꯗꯅ. ꯑꯁ ꯀꯥꯟꯗꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯏ. ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯩ ꯃꯍꯤ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯔꯣ. ꯄꯤꯔꯣꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ. ꯅꯁꯛꯇꯨꯒ 이보 ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯩ ꯃꯍꯤ ꯐꯥꯎꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯧ ꯌꯥꯕꯅꯤ. 세. ꯇꯧꯋꯦ. 구라. 그놈도 한 개 봐. 이붕어 거리. 구라. 스와이더 컴보이기 юм지보 까이도 어디. 구라. 암따 해비라 뭐 봐. 구라. 암따 해비라 뭐 구라. 그대로게. 컴바기만 맹한마다 고맙네부터 쳤그래. 그 여자는 누구야? 아스 강대다 이소. 너 자실러.